Turang ras senina i bas Tuhan Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina, man bandu kekelengen kami, si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda. Ikataken kami mejuah-juah, kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktin, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanan perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Momo. Momo kebaktian Minggu tanggal 19 April 2020 banci sinin i bas websiteta GBKP Runggun Sei Batang Serangan, Medan. Sibarenda momo. Turang ras senina, minggu enda igelari Minggu Quasimodogeniti, si cidahken kecibal kegeluhenta selaku anak Dibata bage pe danak-danak si mbaru tubuh. I bas kekotenta arus me kita berpengarapan ku Dibata, gelah banci geluh. Mari dage sibengket kita ku bas kebaktin enda, gelah kita tuhu-tuhu gejapken uga Dibata tetap ngasuhi kegeluhenta si tetap, erpengendes man baNa. Rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 182 ayat 1, 2 ras 3. I bas gelar Dibata Bapa, ulu kegeluhen, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus si mereken kegeluhen si mbaru man manusia si tek man baNa, ras i bas gelar Kesah Si Badia si njagai kegeluhen manusia. Penampat man banta reh i bas Jahwe nari, si nepa langit ras doni, si ngkawali peberkat ras pemulihta, genduari nari seh rasa lalap. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Kuangkat tanku ertoto aku man bandu, desken taneh kelegon, muas aku man bandu. Erpalasken kata Dibata enda, mari sipuji Ia alu radu ras kita ngendeken Kitap Ende-endenta nomor 338, ayat 1, 2, ras ayat 3. Kinilangasupen manusia i bas makeken pedah Dibata. Dibata kap ulu kegeluhen. Ia me nande si pembelin-belin dingen njagai anak-anakna, gelah nggeluh reh dewasana i bas ndalani kegeluhen. Ngaku aku, o Tuhan, megati aku nirangken Kam, si njagai aku i bas kinilangasupenku ngantusi perdalanen doni. Dibata kap ulu kegeluhen. Ia me Bapa si negu-negu dingen ngajari anak-anakna i bas ndalani kegeluhen. Ngaku aku, o Tuhan, megati aku nirangken Kam, si negu-negu dingen ngajari anak-anakna i bas ndalani kegeluhen. O Tuhan, ola kal pelepasNdu kami i bas kinilangasupen ras kekoten kami. Mari siampeken kerina kinilangasupenta makeken pedahNa, alu ras kita rende arah Kitap Ende-endenta nomor 417, ayat 1 seh ayat 2. Tuhanku, palas kegeluhenku, reh aku ngadap man bandu. Teguhlah min aku i bas ndalani geluhku, la ula celus nahengku. Dengkehken serangku erlebuh, o Tuhan, ngendesken pingko-pingkoku. Alemi min salah dosangku, o Tuhan, la atan bas kiniulin. Kam Yesus Tuhanku, sampati min geluhku, alemi Tuhan dosangku. La kap lit terligen i bas adep-adepenndu, kerina salah lepakku. Dengkehken serangku erlebuh, o Tuhan, ngendesken pingko-pingkoku. Alemi min salah dosangku, o Tuhan, la atan bas kiniulin. Padan Dibata si mpetetap ukur manusia. Tuhan e perkuah dingen perkeleng kap. La pedas Ia merawa. Ia dem alu keleng ate si tetap. Labo kita iukumNa sue ras dosanta. Labo Ia erbalas man banta sue ras kesalahenta. E maka, selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man banta kerina si ngakuken dosa ras kesalahenna, dingen jera i bas dosa ras kesalahenna nari. Nina, "Ola mbiar, anakku, aminna pe kam kitik dingen la ergegeh bagi gaya, sabap Aku kap si nampati kam. Aku, Dibatandu Israel, Aku si ngkelengi kam." Bujur Tuhan, i bas pergegeh si iberekenNdu. Amin. Meriah ukurta erkiteken enggo ipetetapNa ukurta, e maka rende kita arah ende-endenta, Kitap Ende-enden nomor 402, ayat 1, 2, ras peteluken. Perban kekelengenNdu, tebusindu dosangku. Yesus Kam si perkuah, kupuji ras kusembah. Marilah sibegiken Kata Dibata si man ogen i bas minggu enda, si niibuat i bas Kitap 1 Petrus 2 ayat 1 seh ayat 5. Mari siogeken secara pegancih, sibenaken pengogenta. Batu si nggeluh ras bangsa si badia. Erkite-kiteken si e, tadingkenlah kerina si jahat, ola nai erbual, ntah pekulah-kulah, ntah ercian ate, ntah pe cikurak. Bagi anak-anak si mbaru tubuh min kam, si rusur muas nandangi susu pertendin si la lit campurna, gelah alu nginem susu e reh belinna kam dingen selamat. Bagi lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, "Enggo inanamindu kap uga ulinna Tuhan e." Dahilah Tuhan, batu si nggeluh si itulak ras si la iergaken manusia, tapi ipilih dingen iergaken Dibata. Rehlah kam bagi batu-batu si nggeluh, janah berelah min dirindu ipake guna majekken rumah pertoton kesah. I bas ingan e me kam erdahin jadi imam-imam si badia, guna mempersembahken man Dibata persembahen pertendin si ngena ate Dibata erkelang-kelangken Jesus Kristus. Ketuahen kalak si megiken kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya. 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 Ope denga sibegiken Kata Dibata, mari ras kita ertoto. Ertoto kita. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga. Ngataken bujur kami man baNdu, Tuhan, seh i bas paksa enda pe Kam tetap ngarak-ngarak kami, ras kerina isi jabu kami. I bas ibadah kami bas wari si sendah, i bas ingan kami sekalak-sekalak nari, seh me kami paksana megiken KataNdu. KataNdu si badia ras si erkuasa man kami. E maka KesahNdu si Badialah si ngajari kami, gelah ngasup kami megikenca ras ngertikenca, bage pe makekenca i bas geluh kami si tep-tep wari. I bas AnakNdu Jesus Kristus, reh kami ertoto man baNdu. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, i ja pe kam tading bas paksa enda, terlebih i rumahta masing-masing, i GBKP Runggun Batang Serangan enda. Kata Dibata si jadi palas renungenta bas minggu enda, Masmur 42 ayat 1 seh 6, mari siperdiateken kerina pustakanta. Ogeken kami i jenda nari. Pertoton i taneh pembuangen. Ende-enden anak-anak si Korah. Bagi belkih mejehe nandangi lau si maler si malem, bage me tedehna ateku Kam, o Dibata. Muas tendingku man baNdu, o Dibata si nggeluh. Ndigan aku banci ersembah i adep-adepenNdu? Suari berngi aku ngandung, Iluhku ngenca si man panganku. Gedang-gedang wari nungkun imbang-imbangku. I ja kin Dibatandu? Getem pusuhku adi kuinget paksa si enggo lepas. Tupung aku mbabai perpulungen lawes ku rumah Dibata. Erdalan aku arah lebe arak-araken, ersurak-surak dingen ngendeken ende-enden pujin man Dibata. Engkai maka ndele ateku? Engkai maka susah kuakap? Ku Dibata saja aku erpengarapen. Jenari kupuji ka Ia tole, si ngkelini aku dingen penampatku. Perpulungen si kelengi Tuhan, mejuah-juah man banta kerina. Ngarap kami gelah kerina kita si muat bagin i bas kebaktin bas wari si sendah, i bas jabu-jabunta sekalak-sekalak. Lit kita i bas sehat ras mejuah-juah, dingen ipasu-pasu Tuhan, aminna pe kita sangana menghadapi situasi si bagenda rupa. Minggu enda e me minggu kenca Paskah. Kenca kita mperingeti kekeken Jesus i bas si mate nari. Kita si tek man Jesus, maka bagi Jesus enggo keke i bas si mate nari, maka secara spiritualitas, secara kiniteken, maka kita pe situhuna enggo lit semangat si mbaru. Semangat kiniteken si mbaru, memandang sesuatu dengan cara yang baru. Keadaan si bagenda me si igelari desken anak si mbaru tubuh. Nah, e maka minggu enda igelari Minggu Quasimodogeniti, ntah pe Minggu Anak si Mbaru Tubuh. Adi istilah Paulus i bas 2 Korinti 5 ayat 17, adi kalak ersada ras Kristus, ia tinepa si mbaru. Si male enggo lepas, janah nehenlah, si mbaru enggo reh. Artina adi kita tek man Tuhan, maka kita e me kap tinepa si mbaru. Atau alu kata si deban, lahir baru. Seseorang yang lahir baru, dia membutuhkan susu pertendin. Gelah banci seperti anak yang baru lahir membutuhkan susu yang sehat, supaya boleh berkembang, bertumbuh dengan baik. Bage kang pe kita si enggo ngaloken berita Paskah, kita iandingken ras kalak si anak si mbaru tubuh, si ertedeh ate nandangi susu pertendin. Perpulungen si kelengi Tuhan. Arahken renungenta enda ndai. Tentu, selaku kita kalak si enggo tek man Tuhan, iandingken bagi anak si mbaru tubuh, uga kin nge si maksudken anak si mbaru tubuh? Rikut ras piga-piga penjelasen Kata Dibata si jadi oratenta bas minggu sekali enda, maka mari kita erlajar apa yang disebut dengan anak yang baru lahir, anak si mbaru tubuh. Si pemena, arah bahan invokasionta. Ya. Mazmur 143 ayat 6. Nina ndai bagenda, "Kuangkat tanku, ertoto aku man bandu, desken taneh kelegon. Muas aku man bandu. Aku menengadahkan tanganku kepadamu, jiwaku haus kepadamu, seperti tanah yang tandus. Perpulungen si kelengi Tuhan, enda e me Mazmur atau puji-pujian Daud. Asum si e Daud lit i bas keadaan yang sangat berat. Ya. Kai pergumulenna? Adi sinen perpulungen si kelengi Tuhan, Mazmur 143 enda ndai, ayat 3 ras ayat 4. Adi rumah pe kam banci ninndu Alkitabndu, ya. Mazmur 143 ayat 3 ras 4 kuogeken man banta kerina. Bagenda katana. Musuhku ngelis-elis aku, jenari idampeskenna aku ku taneh. Itamakenna aku ku bas tutupen si gelap. E maka enggo seri aku ras kalak si enggo ndekah mate. Enggo labuh kal ukurku, enggo labuh kal aku, bene kal ukurku. Perpulungen si kelengi Tuhan. Keadaan Daud enda seri ras ihantam oleh musuh, sehingga ia banci tamaken, desken tamaken i bas tutupen. Tutupen ningen e gelap, terisolasi. Ya. Nah, e maka enggo gejapna enggo bene ukurna. Seri ras kalak si enggo ndekah mate. Ia memang nggeluh denga, tetapi harapan hopeless. Tidak ada harapan lagi. Ya. E maka ertoto dungna ia man Dibata. Berpikir lama baru berdoa. Nah, kai pertotonna? Enda me ndai invokasionta, "Kuangkat tanku ertoto. Ertoto aku man bandu, desken taneh kelegon." Seperti tanah yang kering, yang tandus. Jadi, perpulungen si kelengi Tuhan, keadaan penderitaan Daud igambarkenna desken taneh kelegon, seperti tanah yang tandus. Nande bapa turang senina, taneh kelegon, taneh tandus, tak ada yang bisa tumbuh di sana. Karena panas, kering sekali. Ya. E maka tidak ada daya hidup. La lit je si banci turah. Tamandu pe toge mis la turah. Ya. Adi turah pe terlak mis mate. Jadi tidak ada daya hidup i je. Bage me posisi Daud asum ia i bas penderitaan enda ndai. Nande bapa turang senina, dibandingken ras penderitaanta gundari, tah labo kai pe me bage. Enda ia. Jadi, endam. E maka Daud merindukan desken taneh kelegon, ya. Muas aku man bandu. Jadi, ia haus gelah jumpa ras Dibata, tedeh atena jumpa ras Dibata. Sebab adi la kin lit udan, tidak ada air, maka tanah itu tetap kering dan tidak ada daya hidup. Bagem situhuna kalak si menderita tanpa Tuhan, hidupnya akan kering. Bahkan dia bisa mati. Enda si pemena. Gambaren si pemena ketedehen ate. Enda desken taneh kelegon, tanah yang gersang, merindukan titik-titik air. Si peduaken, arah pengogenta. Pengogenta sendah 1 Petrus pasal 2, enda ayat 1 seh 5. Perpulungen si kelengi Tuhan, si nulis surat enda Petrus man perpulungen Asia Kitik, Asia Minor, antara lain Pontius, Galati, Kapadokia, Asia, Bitinia, dan seterusnya. Engkai maka ikirim Rasul Petrus enda? Erkiteken perpulungen enda i bas kiniseran si mberat kang. Kiniseran e mberat erkiteken kai? Erkiteken iman percaya kepada Yesus Kristus. Bentuk-bentuk penderitaan enda lit kekerasan fisik, ya. Lit ka kekerasan verbal, kekerasan kata-kata, penghinaan. Ja kin Dibatandu? Orang Kristen macam apa you? Kalau orang Kristen, kenapa hidupmu begitu melarat? Banci melala kekerasan verbal. Ya. Bage pe banci jadi sulit cari kerja. Karena dicurigai. Ya. Bage pe lit isolasi sosial. Enda saja pembatasan sosial berskala besar menjadi persoalan, apalagi ka enda persoalan kalak si tek. Banci kira-kira sigambarken enda. Perpulungen si kelengi Tuhan. Em sebabna maka Petrus mereken pergegeh arah suratna man perpulungen enda. Gelah ola surut kinitekenna. Ya. E maka disioge ope dengan ayat enda, mulai pasal 1, gendek-gendek ban kami, ya. Maka Rasul Petrus mereken semangat, ya, membesarkan hati mereka. Maka antara lain, 1 ayat 1, "Kam enggo ipilih Dibata. Hei perpulungen Asia, mesera pe kam, kam pilihen Dibata." Ya, ingat itu. Kam ipilih Dibata arah tek man Yesus Kristus. Dibata enggo mereken kegeluhen si mbaru arah Yesus. Ya. Bage pe, ikatakenna bas 1 ayat 7, "Percuban-percuban si inanamindu genduari e labo kai kal pe. Percuban e hanyalah seperti emas yang perlu disepuh gelah remurnina." Jadi ola surut kinitekenndu. Bicara lit pe penderitaan, percuban e hanyalah sebagai pengujin kinitekenndu si ndauh ergan asangken emas. Ya. E maka i bas 1 ayat 14, alu bage tetaplah kam erkemalangen man Tuhan. Erkemalangenlah man Tuhan. Ya. Janah ikatakenna, Tuhan pasti pagi ngadili manusia rikutken perbahan-perbahanenna. Enda me ijelasken oleh Rasul Petrus. Alu bage maka seh kita ku bas bahan oratenta sekalenda, 1 Petrus 2 ayat 1 seh 5, ia mereken telu nasehat. Erpalasken pemahaman status sebagai orang Kristen, pemahaman orang Kristen yang telah dipilih oleh Tuhan untuk menerima kerajaan-Nya. Ya. Alu erpalasken sada nina ndai. Pertama, 1 Petrus 2 ayat 1, tadingken kerina si jahat. Ya. Tadingken kerina si jahat. Kai e? Singkat saja, ma bage. Pekulah-kulah atau kemunafikan, cian ate, dengki, cekurak, fitnah. Ola nai lit sada bas kam. Tadingken kerina si jahat. Sebab enda kerina ngolangi kam ngaloken padan Tuhan. Si peduaken. Katakenna bas ayat 2. 1 Petrus 2 ayat 2. Bagi anak-anak si mbaru tubuh min kam. Enda gelar minggunta pe sendah, Minggu Quasimodogeniti. Bagi anak si mbaru tubuh min kam. Maka katakenna, bagi anak si mbaru tubuh min kam, si rusur muas nandangi susu pertendin si la lit campurna. Gelah alu nginem susu e, reh belinna kam dingen selamat. Jadi Rasul Petrus bagi anak-anak si mejehe merindukan susu yang sehat, Hendaknya Anda begitu, supaya iman Anda bertumbuh dan selamat. Enda me si peduaken. Nah, si peteluken, katakenna jenda bas ayat si peempatken, "Dahilah Tuhan batu si nggeluh." Ya, dahilah Tuhan batu si nggeluh. Si masukken batu si nggeluh adalah simbol Yesus Kristus. E me kalak Dibata si tolak manusia, tetapi ipake Dibata ncidahken kemulianNa. Lalu bage, maka arahken si enda kerina, Rasul Petrus pe mpegegehi perpulungen Asia Kitik, Asia Minor, dalam penderitaan, pressure, tekanan hidup oleh iman percayanya. Ingatlah status Anda sebagai anak Tuhan dengan seluruh janji-janji Tuhan, penyertaan, berkat, dan hidup yang kekal. E maka tadingkenlah si la mehuli dosa-dosandu. Ya, seperti anak yang baru lahir yang merindukan susu ibunya. Supaya ada pertumbuhan yang baik, bagelah kam, gelah kam selamat. Jenari adi nggeluh kam, kai si banci bahanndu bagi batu si nggeluh seperti Yesus Kristus, demikianlah engkau hendaknya hidup. Adi katakenna je, desken imam kam. Ada tiga fungsi imam paling tidak. Memberikan persembahan pengorbanan perdamaian antara jemaat dan Tuhan. Maka orang Kristen harus membawa perdamaian dalam hidupnya. Membawa orang kepada perdamaian kepada Tuhan. Imam termasuk memberikan doa-doa syafaat bagi seluruh rakyat bangsa. Maka orang percaya pe harus mendoakan semuanya, termasuk virus corona harus tiap hari kita doakan supaya selesai di negeri kita ini. Bage pe lit tugas meritaken Berita Si Meriah, ya. Tugas imam. Nah, bage perpulungen si kelengi Tuhan, bage maka i bas pengogenta pe kita iajuk gelah metedeh bagi anak si mbaru tubuh nandangi Tuhan, sumber kekuatan kita, susu rohani kita. Ya, enda me ia si peteluken, si peduaken. E maka si peteluken bahan khotbahta bas wari si sendah. Mazmur 42 ayat 1 seh 6. Nande bapa turang senina. Sendalanen arah si dua ndai, maka Mazmurta enda pe e me ende-enden anak-anak Korah. Anak-anak Korah enda termasuk kesusuren Esau. Kejadian 36 ayat 5. Janah i bas enca enggo seh tanah Kanaan, maka Bani Korah enda menjadi petugas, ya, si maba ende-enden, mungkin bagi song leader yang selalu membawa jemaat untuk bersorak-sorai memuji Tuhan. Ya. Jadi enda me dahinna kalak enda. Banci desinin umpamana Bilangen 25 ayat 50, 1 Tawarikh 6 ayat 7, ya. Banci sini, em dahinna. Ya. E maka, i bas sada masa, kalak enda harus meninggalkan kotanya atau kampungnya. Nadingken rumah pertoton. La sieteh kai. Tapi adi bas zamanna, zaman raja-raja, sering sekali orang harus pindah. Mungkin oleh peperangan. Ya, mungkin oleh persoalan bencana alam. Dan lain-lain. E maka kalak enda pe nadingken kutana. Tading ia bas tanah perantauan. Orang yang tidak mengenal Tuhan. Jenari kalak e kerina nokoh-nokohi ia ka. E maka Bani Korah merasa terasing, ya. Diolok-olok, ipesega-sega kalak ia. I ja kin Dibatandu, e ma bage nina ndai adi sioge ndai i bas Mazmur enda ndai. I ja kin Dibatandu, ayat 4. Sudah pula terasing, adi kita si pernah ku luar negeri, lit istilahna homesick, sakit rindu pulang kampung. Ya, maka berlakunya ada itu istilah, hujan Emas di negeri orang, hujan batu bas kutanta, pangan kang kita bas kutanta bage me kira-kira. Bage ka me enda. Ya, diolok-olok, merasa terasing, jenari ingetna tugasna setiap Sabat. Mbabai perpulungen muji Tuhan. Ini enggak lagi. Ya. Saya pikir tanya aja song leader. Song leader yang sudah sekian tahun melakukan tugasnya. Coba diabsenkan 1 bulan, pasti there is something loose, ya, lit sesuatu si bene. Sungkun gia, ya, pasti ada itu. Juga itu apa, pemusik, segala sesuatu yang berulang-ulang kita lakukan, lalu stop, ini perlu penyesuaian diri. Ya, ada yang missing, ada yang hilang. Bagem situhuna igejapken Bani Korah. Nah, alu bage perpulungen si kelengi Tuhan. Maka sidah jenda enda pergumulenna. Nah, maka nina ndai i jenda iungkapkenna. Bas ayat 2. Bagi belkih mejehe nandangi lau si malem, bage me tedehna ateku, o Dibata. Bage me ateku tedehna, tedehku Kam, o Dibata. Dalam posisi keterbuangan itu, keterasingan e, Bani Korah, karena keterasingan dan kerinduan akan tugasnya, igambarkenna enda desken belkih si mejehe. Ini bahasa Karo asli lo. Mejehe itu rindu. Rindu yang bukan sekedar rindu, tapi rindu yang tak tertahankan. Ntah kam nge pernah bage la kuteh. Saat kita falling in love waktu kita muda, ma bage, bisa terjadi. Betapa kita mau bunuh diri juga ada orang seperti itu. Karena tidak ketemu dengan antara kita dengan yang kita cintai. Ya. Makana, ya, melala lagu-lagu karena cinta yang luar biasa. Nah, em ungkapen bagi belkih si mejehe seperti rusa yang rindukan air. Melek laguna. Seperti rusa rindu sungaimu, jiwaku rindu Engkau. Kuakap e banci terusken kari rumah masing-masing. Itu adalah ungkapan pemazmur. Mazmur Korah, betapa dia merindukan Tuhan. Memuliakan Tuhan yang tak tertahankan. Ya. E maka ayat 5, "Getem pusuhku, adi kuinget paksa si enggo lepas. Tupung aku babai perpulungen lawes ku rumah Dibata, erdalan aku arah lebe iarak-arakken, ersurak-surak, dingen ngendeken ende-enden pujin man Dibata." Ayat 5. Biasanya dia di depan. Rende kita na, rende kalak kerina. Enda lanai. Enda mungkin paksa masa raya Pondok Daun, itu hari raya yang sangat ramai sekali. Orang datang dengan sukacita sekali. Ya. Lalu Bani Korahlah di depan bawa jemaat bernyanyi. Ingetna sada, "Aduh, aduh hatiku. Rindu kali aku." Bagem kira-kira enda homesick atau rindu yang sangat luar biasa ini dari Bani Korah. Nah, enda perpulungen si kelengi. Akhirna, ayat 6, setelah memikir-mikirkan itu semua, sampailah dia kepada suatu kesimpulan, ayat 6, "Engkai maka aku ndele? Engkai maka susah ku? Oh, mengapa aku sedih? Mengapa hatiku gundah gulana?" Ya. "Ku Dibata saja aku erpengarapen, jenari kupuji ka Ia tole, si ngkelini aku dingen penampatku." Akhirna, penderitaan itu tidak sampai membuat dia putus asa. Ingetna masa lalu, bagaimana Tuhan enggo masu-masu ras nemani ia. Maka i bas kegeluhen enda, ia dungna berkesimpulan, "Udahlah, biarlah itu. Tuhan pasti nemani aku." E maka pujina Tuhan ras ernalem ia man Dibata. Jadi, perpulungen si kelengi Tuhan, enda me telu ndai hal, Ada benang merahnya masing-masing, ya. Daud, perpulungen Asia Kitik, Asia Minor, bage pe Bani Korah, semua dalam kondisi yang tak menyenangkan. Jadi ada yang seperti tanah yang gersang, bagi tanah si kerah, ya. Lit ka menggambarkan seperti rusa, lit menggambarkan seperti bayi yang merindukan susu. Maka si enda kerina mbabai kita ku bas temanta ndai sekali, temanta bas minggu enda, ketedehen ate man Tuhan. Enda me temanta bas minggu enda. Perpulungen si kelengi Tuhan. Alu tema enda, ndai enggo siingetken kami, ketedehen ate man Tuhan, kerinduan hati kepada Tuhan. Saya yakin, tek aku, kerina kita si enggo aktif bas gereja, si tuhu-tuhu kita memiliki persekutuan baik dengan Tuhan. Ndai ning kami song leader, coba tanya mereka. Pasti hatinya rindu untuk bersama-sama jemaat. Memuji Tuhan. Mabahi perpulungen rende. Ya. Coba sungkuni pertua diaken si rusur ermomo. Lanai pernah ermomo, lah kam keri banci bahaya. Bila perlu suruh bereken bana buku momo gelah rumahnya masing-masing ermomo, ya. Ola keri, sabap metedeh ia ermomo, bage enggo biasa, ya. Bage pe, si setia ku gereja, bahkan bangkunya sudah tertentu, nomor berapa. Itu biasanya ada juga satu dua orang seperti itu. Tak lagi bisa ke gereja, bayangkan hatinya. Ya, mungkin ada yang menangis. Ya. Lit si setia i bas muat bagin, muat kolekte, ngalo-ngalo jemaat, ras terusna, ras terusna, kita kerina si aktif. Petugas kebersihan gereja, ya, si usur mpegeluhken ase ras si debanna kerina. Enda kerina pasti kita rindu. Pertua, diaken, pandita, kita rindu. Ada sesuatu yang kosong dalam diri kita. Payo tah lang, coba sijawab kerina bas dirinta. Rumah kita bagenda masing-masing i bas ibadah. E pe mejile nge situhuna. Tapi lit nilai kebersamaan kita. Metedeh kita kerina. Saya yakin pasti seperti itu. Perpulungen si kelengi Tuhan. Enda me si jadi i bas diri kita masing-masing. Jenari rikutken ras keadaan perpulungen-perpulungen si oge kita ndai. Keadaanta pe bas gundari bas Sumatera Utara, Medan enda, Indonesia enda. Ya. Oleh karena pandemik virus corona atau COVID-19, kita ada sebahagian yang, ya, terkena aturan, ya, pembatasan sosial berskala besar. Ya. Lit bage. Enggo terbatas gerakta. Kita rumah kerina. Kita mulai rukur, uga nge tanah enda. Uga nge pagi enda. Kita desken tanah kelegon. Kita seperti tanah yang tandus. Ya. Uga nge pagi masa depan anak-anak enda kerina. Kami banci nge bagenda. Kalak ka keri kelaparen. Uga-ugalah kerja ukurna gua kai. Kita semua dalam suatu imajinasi kita macam-macam berseliweran. Kita sama seperti tekanan yang hebat ke dalam masyarakat Asia Kecil. Verbal, non verbal, tekanan-tekanan seperti itu. Ya. Kita desken tanah pembuangan, terisolasi. Tah bage nge lit ka nge kebiarenta. Uga nge keri kesetente. Sidin ka televisi, media sosial. Ya, erbage-bage informasi sidah banci erbahan cepi kita enda, katakanlah, mbiar. Banci erbahan kita seperti tanah yang gersang, tanah kelegon, rusa yang haus. Kalau tidak minum, dia bisa lemas dan mati. Banci bage kita enda kerina. I bas wari si enda me perpulungen si kelengi Tuhan. Kita ingetken kenca minggu nca Paskah enda, ate kami ngingetken man banta kerina. Paskah yang kita lewati minggu yang lalu adalah kemenangan Yesus, kebangkitan Yesus terhadap kematian. Siapa yang percaya kepada Yesus, maka dia bersama dengan Yesus Immanuel, maka kuasa Yesus yang membuka kuburan itu oleh malaikatnya, yang menghidupkan orang mati dari kuburan, dari daging yang mati. Menghidupkan orang, em ras aku ras kam kerina. Itulah kuasa Paskah. Ya. Alu bage perpulungen si kelengi Tuhan. Maka suasana kebersamanta ras Dibata harus kita pupuk. Seperti anak lahir yang membutuhkan susu, bage min kita kerina. Kai gia persoalan? Adi anak kitik me lo tehna kai persoalan. Muas ia, oek, muas ia, oek. Dia tak tahu, polos. Yang dia tahu orang tuanya pasti kasih susu. Sendah pe kita idilo kerina perpulungen si kelengi Tuhan. Bagaimanapun pergolakan yang ada sekeliling kita, sama seperti anak kecillah kita. Kita seperti tak tahu apa persoalan. Yang penting Tuhan pasti kasih susu aku, aku selamat. Bage kita kerina. Ola ka kita keri terlalu memikirkan soal Goliat-Goliat, tapi kita tidak memikirkan Tuhan yang kuasa. Ola kita terlalu memikirkan musim kemarau, pressure, tekanan-tekanan, tapi kita melupakan Tuhan Yesus yang sudah bangkit dari antara orang mati. Ya, ola kal kita bage. Nah, alu bage perpulungen si kelengi Tuhan, sekali pe taneh kelegon, sekali pe reh tekanan, sekali pe kita merasakan seperti dibuang i bas tutupen. Tetapi marilah kita seperti Daud, si angkat tanganta ku datas. Marilah kita seperti Bani Korah, ih, Tuhan kap si nampati aku. Marilah kita bagi nasehat Petrus man perpulungen Asia Kitik, tadingken saja si jahat. Tedehlah atendu man Dibata. Dahilah batu kegeluhen e, maka kam selamat. Bagem nina Tuhan. Alu bage perpulungen si kelengi Tuhan. Adi e si ban, kita sama seperti bayi yang terus bertumbuh, bertumbuh dan kuat dan selamat. Ndungi khotbah enda lit sada ilustrasi terakhir man banta kerina, tah pernah gia begindu, sekali jadi lit nande-nande babana anak-anak ku pelaja. I bas pelaja enda nande-nande enda mungkin terlalu sor ngenen barang-barang je lupa ia anakna. E maka enca enggo ingetna, "Ja anakku ndai," tena, daramina lanai dahna. Dia pe enggo gundah gulana, enggo mbiar ia. "Kuange anakku ndai," tena. Ngandungken pe la terngandungken. Ya, anakna ndai pe enggo nderkoh-nderkoh joh dat satpam. E maka enggo dat satpam jah, enggo lit sada jam je tami-tamina la tertami-tami. "Dia me anak, dia me anak." "Wow, wow," na kai. Gua pe pan la nggit. Bereken ka boneka, benterkenna boneka. Bereken bonbon, benterkenna bonbon. "Mama, mama." Dia merindukan mamanya. E maka bana reh operator. Pengumuman-pengumuman bagi Anda yang memiliki anak dengan ciri-ciri ini, sekarang posisinya di sini, kira-kira bage. E maka reh me ia ku jah ndai. Je jumpa me nande-nande idahna anakna ndai. Joh, joh dunga pe ndauh. "Mama!" Naktak iluhna mis, kiam ia, dakepna nandena ndai. Dakepna nandena ndai, e maka enggo sini ia. "Anakku, anakku, anakku. Ya, anakku, anakku." Enggo kese-kese. Ya, kese-kese ia. Bagem enggo ia maka enggo tenang ia. Nande bapa turang senina kita kerina si pulung enda. Kita boleh saja, mungkin kita tersesat, mungkin kita ketakutan oleh zaman ini. Kita tidak akan pernah tenang jikalau kita tidak berdekapan dengan Tuhan. Kita tidak akan pernah tenang dalam hidup kita sebelum kita sungguh-sungguh bertemu dengan Tuhan dalam persekutuan kita. Dikasih boneka, dikasih roti, dikasih mainan, apapun seperti anak itu kita tidak akan tenang. Tapi adi enggo kita jumpa ras nandenta, jumpa ras Bapa i surga dalam suatu persekutuan, dalam doa dan dalam ibadah kita yang sungguh-sungguh, maka apapun yang terjadi, kita akan tenang di dekapan kasih Gembala Agung itu. Semoga kita kerina, kam tua-tua mungkin ibatasi pergerakenndu oleh anak-anak, kam enggo 60 tahun nande bapa, ola nai kam sibuk-sibuk sa nina, ya, jangan tersinggung. Kita kerina pe bage si erdahin, tah kai sama, jangan tersinggung, jangan kita patah hati. Yang penting hari ini kita ingatkan, mari ras-ras kita bagi anak si mbaru tubuh tetap membangun persekutuan ras Tuhan. Je maka kita tenang bas kegeluhenta, malem ateta. Kita tak peduli apa yang terjadi. Bukan maksud saya nggak peduli. Kita mengerti apa yang terjadi itu berbahaya, tetapi kasih Tuhan lebih berkuasa. Ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, kecibal geluh kami tehndu kerina. Nai-nai nari pergumulen-pergumulen geluh bas anak-anak Tuhan, nabi-nabi Tuhan, serayan-serayan Tuhan, perpulungen Tuhan, seh bas paksa enda pe lit nge lalap pergumulen kami. Tapi i bas sada e kerina, o Tuhan, kami ingetken bas wari si sendah, Minggu kenca Paskah enda. Asalken kami bersekutu ras Tuhan, ertedeh ate ernalem man Tuhan, Tuhan me gegeh kami. Kekuatan Paskah yang mengalahkan kematian itu adalah teman kami, kekuatan kami. Em erbahanca kami la mbiar, em erbahanca kami tenang bas kegeluhen kami. Tuhan, gelah kami tetap ersada bersekutu ras Tuhan. I bas AnakNdu Yesus kami ertoto. Amin. E maka, seh me kita ku bas pengakun kiniteken, raduken ras kerina kalak Kristen i bas ingan ras jaman siakuken kinitekenta, maka nintalah kerina dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i dur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peluariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengelemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si ras lalap. Amin. E maka seh paksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta bas minggu sendah. Si jadi palas i bas kita nehken persembahen enda, Roma 12 ayat 1b nina, "Sabap bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku makhluk si rukur." Asum kita nehken persembahenta, maka sipuji Tuhan alu ras kita rende arah Kitab Ende-enden 450 ayat 1 ras si peduaken. Endesken kami man bandu sada bagin pemerenNdu, persembahen Mari ras kita kerina ertoto guna persembahen bage pe ras pertoton syafaat. Ertoto kita. Tuhan Dibata si perkuah ras perkeleng, ngataken bujur kami man bandu, seh i bas paksa enda Kam tetap ngarak-ngarak kami kerina. Persembahen si enggo endesken kami sendah, aloken ras pasu-pasundu, desken persembahen si merim, jenari i bas pemasu-masundu, banci pakeken erguna i bas pebelangken beritandu si meriah, arah dahi-dahin persadan, kesaksin ras pelayanen. Bahan maka arah sede gerejandu reh ngasupna naksiken kebenarenndu. Jenari geluh kami kerina, dahin-dahin kami terlebih-lebih i bas kondisi enda. Tuhan, Kam masu-masusa, gelah ula kami kekurangen. Dingen tetap kami ngasup mpermuliaken Tuhan. Bage pe ertoto kami i bas kesempaten enda man kerina sarayanndu, pandita, pertua ras diaken, pengurus-pengurus kategorial, pengurus PJJ, bage pe guru-guru sekolah minggu ras kerina si muat bagin i bas gerejandu. Gelah Kam tetap si masu-masusa, gelah ngasup ia alu carana guna tetap melayani Tuhan. Jenari kerina ngawan-ngawan perpulungenndu pe, Kam si masu-masusa, berekenndu kesehaten, kejuah-juahen man bana kerina. Perukuren-perukuren si tenang, si ernalem man Tuhan. Alu bage, o Bapa, gereja kami ras kerina ngawan perpulungenna tetap paguh ras megegeh i bas keadaan si bagenda rupa pe. Ertoto kami kerna kekelengen kami si berulang tahun, khususna tanggal 13 seh 19 April 2020. Si la tersingitken kami gelarna sada persada. I ja pe ringan Tuhan, kami ngataken bujur man bandu, i bas kerina pemerendu nandangi kekelengen kami enda. Jenari Kam si ngarak-ngarak ia i bas kerina lampar kegeluhenna, gelah banci ipakekenna kegeluhenna sentudu ras si ngena atendu. Kekelengen kami si nehken persembahen perpuluhen pe, Kam tetap si masu-masu ia, gelah ietehna maka i bas ia mere man bandu, leben enggo bereken Kam pasu-pasundu man bana, janah Tuhan tetap masu-masu geluhna. Bapa si ni Surga, kekelengen kami si berulang tahun perjabun pe inget kami, Diaken Emeritus Tredim Purba ras Ester Beru Sembiring, bage pe Frans Aditya Lesmana Ginting S.Sos., M.Si., bage pe ras kekelengen kami, Emi Kristiani Beru Sinulingga. Kekelengen kami enda pe pasu-pasundu i bas perjabunna. Sehat mejuah-juah ia malem atena. Bage pe la kami lupa notoken adi lit kekelengen kami si bas paksa enda, apakah i rumah sakit, apakah i rumah erkite-kiteken kurang sehat, jamahen tan Tuhan arapken kami gelah lampas ia madan. Pasu-pasundu ia bage pe keluarga. La kami lupa notoken pemerentahen kami, Presiden kami Bapak Joko Widodo, ras Wakil Presiden Pak Ma'ruf Amin, rikut ras jajaran menteri, bage pe kerina pimpinen kami i sebelang-belang wilayah. Si menghadapi virus corona enda, bage pe menghadapi jelma-jelma si kurang bertanggung jawab. Bereken man bana gegeh, alu bage Tuhan ngasup ia ngaturken bangsa enda, guna banci ndarat kami i bas tantangan virus corona enda. Jenari kerina kami masyarakat Indonesia, terlebih-lebih GBKP, gelah menjadi bahagian solusi i bas nampati pemerintah alu cara-cara kami. Gelah alu bage Tuhan termulia Kam arahken perpulungenndu. Bage pe kerina masyarakat Indonesia Kam si masu-masusa. Bapa si ni Surga, khususna para medis, dokter, perawat, para bidan, bage pe analis, Enda sampati Kam, Tuhan, gelah ia pe jadi alatNdu guna banci jadi pasu-pasu mengatasi persoalan kami enda. Enda me pengarapen kami, Tuhan, kami metedeh kerina, ola nai min kami ndekahsa lanai ibadah i gereja, tapi metedeh kami ras-ras pulung muji Kam. Tuhan, selamatkenlah bangsa kami, bahkan doni enda, selamatken kami, ampuni kami bas dosa-dosa kekurangan kami. Enda me dage toto kami, kerina kami si pulung enda, orang tua kami ras kami kerina anak-anak kami, pasu-pasu Kam. Masa depan kami lit bas Kam. I bas AnakNdu Yesus, sempurnakenlah ras alokenlah toto kami enda. Amin. E maka seh me kita paksana ku bas perpadanen man Dibata. Mari dage sinen baginta sekalak-sekalak. Mari sibenaken. Bagi keleng ate bapa man anak-anakna, bage kal me pekeleng ate Dibata man kalak si erkemalangen man baNa. Bujur Tuhan, ateku tetap nggeluh i bas keleng ateNdu. Sabap ietehNa i bas kai nari kita itepaNa. IngetNa me maka abu kap kita. Ateku tetap erkemalangen man baNdu. Kalak si erkemalangen man Tuhan tetap ikelengiNa. Kiniulinna tetap seh rasa lalap. Amin. Amin. Alu mehamat tedis kita kerina. Sipuji Tuhan, alu ras kita rende Kitab Ende-enden 379, ayat 1, 2, ras ayat si peteluken. Tuhan tetap nemani geluhku, dingen mereken dalan man bangku. Ernalem gelah tetap ras ertoto man baNa, Tuhan tetap nemani geluhku. Tuhan tetap nemani geluhku, dingen mereken dalan man bangku. Tedeh ate tendingku ngidah kemulianNdu, Tuhan tetap nemani geluhku. Tuhan tetap nemani geluhku, dingen mereken dalan man bangku. Erdame kegeluhenku, kuendesken man baNdu, Tuhan tetap nemani geluhku. Dage, mari ras kita ertoto alu melasken pertoton Tuhan, nintalah kerina ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min. Reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si enda. Alemi salah kami, bagi alemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si jahat nari. Sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Perpulungen si ikelengi Tuhan, Mulihlah alu dame ras mejuah-juah, aloken pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias atena ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin.